Halo. Halo, how are you today, bro? Asik. Maju deh, Mang. Eh, bungut sih maju. Wah, lu nggak, oh, nak bunyi nggak, wah. Wah, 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 wah. Sing, sing, sing. Nying, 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 nying. Oh, panah bikul. Sing, nying, nying. Apa tuh? Nying. Cicing. Nih, nyesep bungut nih, cekot bungut. Tangan, tangan. On atap. Orang cek sengapné bungut nih, bungut buron kan. Cicing munyin, tuké munyin, cecek lengkap. Ah, munyi semut bukan lah. Baga di sipah jang kuren cang apa miung. Dini magantung. Kini di Betara kicau. Kicau mania gitu. Langsung ke di pura sekedang sekeding. Adi wijil, Dalem Sidakarya wijil. Ngalih kurenan. Kéweh pidan. Jani aluh, micet teka. Benyah asal bingkis tuh. Kram, cang kram. Benyah, benyah. Ya mulia awak ibu, Gung. Nah, sing engken gamelan boleh benyah, yang penting semangat tidak pernah hancur untuk kemit malam hari ini. Cara ngigel di kulkas sana. Cek ngenceh biasanya 5 menit, beprakat tengah jam, mitbit makelo. Ih, cuma. Barang dadi bekecot. Cek nempil gini. Astungkara, sueca Ida Betara. Natar Sari semakin top dan semakin luar biasa. Yuana sing suut-suut live. Ngayah masang penyor. Tiang berpikir ané live tuh bin pidan masang penyor. Tapi astungkara konyang kompak niki ampun. Ané dini kan majaket raga madoplang amat sombong lemu. Nah, sing kengken yang penting kapica galah ngaturang ayah niki 2 hari ngigel. Oh iya, Ibu Gung. Gelem kayak ini, Gung. 2 hari ngigel. Tanggal 3 mai, tanggal 4 pesu. Wah. Malam hari ini kita bergaul dengan Betara saja. Mulai gelun tuh. Cak Ida Betara lu ngopah. Yang buang minggu bergaul jak Betara. Kengkenang Ida Betara nyejer jumah bin barong tedun, bin barong tedun. Orin bunguté betek ngamatir teh jak bija gitu. Spiritual minggu ini. Tapi tiang jujur orang, tiang mempertanyakan Ida Betara, seken Betara né ada gitu. Ngoyong itu dingin, tuh Betara dingin. Kok sing abang saput? Nah, Ida kan turun membawa saput untukku. Terus setelah ngejar awaké, boleh ajak kurenané mayegan oleh bisanya. Bu, ke ijo, Bu. Ke pura, Pak. Tuh, ke pura, suud. Wih, makin gini gitu. Bapak sedang kontra ajak Ida Betara kan. Liu san Ida Betara jadi kalau. Iya, melihat kalau ngaé pelinggih nih. Yang mau berpikir tuh. Liu san kalau tiang ngaé pelinggih jadi. Kéngkén Ida Betara manakan. Meni taksu siap mataluh. Jani buat nenem taluh nih. Tapi nenem kalau manakan itu. Itu siap tuh kita kurang. Mau stres otak ini. Makanya aku nak berpikir hidup di Bali jadi. Yadnya ngedénang. Mayadnya ngeliunang. Pemangku ngebekang, sulinggih ngebekang, tetapi angka bunuh diri tetap terbanyak di Bali. Ada apa dengan Bali? Banjir ugané jang ditegah-tegahé banjir, Gunung Agung banjir. Gunung Tangkuban Perahu Denpasar banjir, Gunung Galunggung banjir, Danau Tempe justru meliah-meliah saja. Kenapa? Banjir hanya meliah saja. Ah, kalau ya inget-inget dah, ya boleh kerjaan ini apa sebenarnya ya mau ini? Coba pikir deh, nah, gitu. Yén sing ulian subakti itu kemudian kan semengan megadang. Iraga kalau ditongosin, iraga mabahaya mah itu. Biar kalah, yang penting mabahaya hari ini. Nah, kenyal aja kaku kan, nampi pipisnya can gitu. Nah, hidup tuh. Urusan jero mangku takon, sengap. Gagal nggih, ten éngkén gagal tuh. Ini hadap jadi. Wah, ya saja ini meli melinjo, mana mana ngomong. Iya. Iya, aja kok. Dia nak komen tuh, cek, nyoh apa itu? Cek nyoh, yang penting nyoh, pang sing nyoh hidupnya. Nyoh kalau hadap jadi. Mekelo-mekelo daksina kalau hadap. Terakhir pelinggih kalau hadap gitu. Nyama di kapal kudang pelinggih ada betul. Sugih tadi. Makanya jani raga ngadep munyi lan bareng-bareng nunas ica ring Ida Betara sané ngadeg ring ajeng, dumadak dumadik jagat Bali ngemolihang kerahayuan lan kerahajengan, iraga tetep nyidang pakedék pakenyung. Ini salah satu bukti Ida Betara gén semeton. Ida Betara dengan riang gembira. Itu dari riang maksudnya. Sangat darma itu. Ida Betara di darma. Wih, Ida. Ada yang legu jang, Ra? Bokengnya. Ini lah kain. Cang bubunter, cere céléng, semprot, cere babi asap di balik. Makanya Ida Betara kan masemeton tangkil kajeng Ida Betara iriki ring saking riang darma begitu masemeton sareng Ida Betara di Manik Gunung, masemeton sareng Ida Betara di Taman Sari Kapal, masemeton sareng Ida Betara di Betara saja masemeton. Kenapa kita sadi tamu tidak pernah akur? Harus akur. Pang sing jero di Bali jani. Ya, maling. Cicing ajaka ngorta, misan puikina. Lu biasa tuh, cicing ada cicingnya Agus. Ada cicingnya Putra. Gus, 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 Gus. Ayo, Agus, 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 Agus. Boleh cicing adané Putra, cicing adané Michael. Panakné madané blotong. Jujur tuh kadang-kadang ngajak cicing ngorta, "Aduh, sini, sini, sini," gitu, "sini, sini." Ngajak luung, jak misané puik. Nah, di Bali gitu. Maka pidan cicing di Bali melumar. Bebas bergaul. Ané ngubuh pules jumah karena cicing adalah alarm. Élingang nih, cicing nika alarm. Ada tamu teka, cicing membangunkan. Pules di kamar kering. Ngongkong cicing, "Oh, ada tamu teka." Oh, oh, hei, hei. Oh, tamu teka. Asal be nyama teka lén kongkongan cicing. Hei, hei. Be nyama berarti teka ni kena ban. Cicingé bidané. Yén ada nak kal ngirim cetik bebai pepasangan, sandikala cicingé asal be ningeh mun cicing sandikala hati-hati nika. Dia nak ngirim cetik bebai pepasangan, sandikala kerong-kerong. Hei, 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 hei. Sandikala. Sakala ada satua di satuané. Raksasa Hiranyakasipu sing mati lemah, sing mati peteng, sandikala mati kanaman panugrahan déwata. Betén cacapan umah, sangkala ila-ila dahat ngoyong betén cacapan tiang orang jak nadong bidan. Do ngoyong betén cacapan sandikala nyén ulung genténgé nasib. Seken do betén cacapan ngoyong. Sesekenan dengan munyi sengari. Yén ada cicing petenga peteng jam tengah 11, tengah 12, tengah 1, kanti tengah 2, to asli nak muruk ngeliak. Karena galah kali kita luung ngeliak. Pik, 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 pik. Ngeliak. Asal nak mati, lén munyi cicing. Pik, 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 pik. Ambulan. Cicing, orang cek isengapné bungutné bungut buron ya. Cicing munyin, tuké munyin, cecek lengkap. Ah, munyi semut bukan lah. Dia nak ngomong itu. Yén munyi semut, biarin semut, semut yang kalah, kalah. Gagal. Dulu kujang pin kalah kan payu mondres yang penting bahagia gitu. Oh, masuk lah seneng mondres ngadep nyuh jeg payu. Ini sisi leluhur, semua betara dini. Mun leluhur jumah-jumah sing ngigel, maksudnya kujang leluhur jak suksema. Suksema aja Ida Betara dan pemedek sareng sami sané hadir riki. Ini adalah sebuah pembelajaran dan berkah untuk kita bersama. Karena jujur tiang orang, gumi jani nak kéweh ngadanin. Niki madan gumi Kali Yuga. Tapi sebenarnya adalah hari ini adalah gumi Kerta Yuga nih. Apa alih ada? Yén pidan mara Kali Yuga ngalih makan kéweh. Pidan makeneh ngajeng bé siap, harus ngubuh siap. Di otoné tampah, di odalané tampah, ditu gén mangajeng bé siap. Dan ini setiap hari bé siap. Telepon 14042, teka McDonald. Pidan iraga bunguté nguber siap, jadi siapé nguber bungut. Jujur tuh, ngalih kurenan. Kéweh pidan. Jani aluh, micet teka. Kemudian ketong teka pancen mémé tuh. Ganti beser teka dandang ini uyak. Nak kéto guminé sangkala iraga ka pura bijebos tatkala Ida Betara pacang tedun apa pertiwi, perlakukanlah Tuhan seperti kita memperlakukan Tuhan yang sesungguhnya. Pang sing iraga nedunang Ida Betara seperti hiburan. Umah dangé bagai pengumuman. Nedunang Ida Betara, jeg konyo ajak sepira tedun Betarané masolah. Sami nyakupang lima nunak sica, pang guminé slamet, rahajeng rahayu, duaning Ida sampun sida napak pertiwi, derekah mai Betara jak onyo. Itu hiburan Betarané. Bang, YouTuber gén ngerekam, pangancan lais, isengap gitu. Nah, rekam-rekam begitu nah, rekam-rekam. Nah, nyuh lais liak gitu. Ah, kalau nak jauh, iraga jani ini lan bareng-bareng melajah jauhnya, cek orang generasi mangkin nak kéweh. Kéweh. Tapi kéwehné perubahan sistem otaknya berbeda. Makanan berbeda gitu. Yén pidan nu raga ngajeng bubuh, ngajeng nasi, aluh ba ngajak ngoto, bang papakan nasi. Ah, am. Dan deh. Gak, gak, gak. Jadi panaknya gitu. Ah, ah, amah, Pak. Sekiraku. Amat beler panak, nyamin panak jange, panak sampi tuh beler. Mapa makanan ini gitu pada rino, kengkenan pidan pas mula kadang kurenan jange nak kena hepatitis A, sakit kuning, ya ke rumah sakit tuh. Dekat panaknya, "Pak, ini anaknya infeksi, Pak," gitu. "Ih, jangan dikasih ASI ya, kasih susu saja." Wih, paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Susu Bengko gitu, ke supermarket. "Nggak ada, Dok, susu saja, susu apa gén?" Sing ada susu apa gén? Sustagen mara ada gitu. Bebas, susu sampi dadi, dadi. Bengko kabeh. Uling satu hari ngajeng susu Bengko kanti 4 tahun, jani jeg cara sampi. Dia ngorta gitu, "Makan, Dek." Gitu. Coba anak sampi dah, Dek. Iraga berat berpikir mikirin guminé jani. Makanya yén ngelah jani kéngkén pianak lan upapira sareng sami yén madué anak, mari kita jaga bersama-sama, berikan pendidikan yang layak kepada anak, berikan pendampingan kepada anak, biar anak menjadi generasi penerus kita untuk mewariskan seni dan budaya niki. Oh, kan nyak ilang dingin lah. Bin dudus, kai dudus, bin. Lén empat-empat ancan kai gong roh. Nah. Né gelah nyamui saplir jelaku né, pada jagoté ring sekegong. Pasti sing meli. Ya, sekegong. Iya, itu. Nah. Dengan jengit gitu. Nggih. Sanggar Wiro Dekorasi. Ini di situ Wiro Dekorasi, CCD Banjaranyar. Nah, kamu lah dibungut sama kamu. Sama kamu dibungut, bapak itu bukan kamu. Siap sangkur ngedengkur kadén kukur banget catur malah kabur. Ngintip gambar biasa. Oh, kiriang, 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 lanang. Oké, nang, oké. Iya, usah dimangkai dari dalang, nang, Mur. Oh, kéto, pang kéto, pang kéto, mara, pang kéto, mara. Wah! Laksana sira Sang Hyang Paucuta Kayang. Waduh, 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 waduh. Lan pada medabdab, pada medabdab, medabdab. Masa déwék, masa déwék, anak. Hoi, hoi. Wah, ada bangun, ada bangun. Oke, oke, oke. Panggilan bikin jangan. Bikin yang, bikin ketemuan tuh. Kaki sing suwun-suwun. Kénkén carané nyuwedang né. Tadi benyah pengoryangané. Aduh, penabuh nyonték di sini. Terus nyonték kan? Oh, ini dia mau latihan, latihan aja pakai main slot. Bisa soleh. Tapi lén dekorasi tumbén lu. Wih, kedis matingah di bunga mikir deh. Wih, ini masang lampu tegak ini kok. Cén. Berdua dong. Udah bulan dah si lampu. Usah sama kanji. Sak sekat kalah. Eh, lu. Kecil gede, enggak gede, gede. Tuh, coba tinggal. Nénén kan mau biasa deh, Bu. Nih, Bu. Perselingkuhan antara punyan gedang ajak punyan biu lah, lah sangat cucuk. Sing gitu. Men? Perselingkuhan punyan gedang dan punyan biu. Kén kangin dari jukut Ares. Dibuat oleh Nang Aris. Hebat tuh. Jamoné, nu masih liu penonton. Mana Betara sing mulih-mulih tuh? Sudah, udah, udah, udah Betara, weh. Mencoba aja ulian aja, nyén ngoyong ini. Jangkrik nama sih, krik, krik. Nah, itu Betara kadung, kadung itu sangkep di pura. Hah? Cik, kumaha kan? Kumaha? Bakti. Hah? Bakti. Bakti. Apa itu? Hah? Apa? Onya itu, anu, galak-galak. Di galak-galak? Man? Nah, kalau jumah calon arangnya bubarang, cang. Nya bubarang. Jumah udah buka, gedong ijek rangda, jak barangnya saling delik di kadong. Nah, buka ijak dulu saling delik di kadong. Jelema lengah, ijak ada betara ngidam orang ci, apa ada barong idam. Benernya kan Takut nak jadul, saling delik, saling delik ini aja. Ya gitu. Tapi ada kan nak sing ada nak dulu mau balik. Yo, dah lolo asal gua ada nih kini-kini, istri-istri itu wajib karena wanita itu memegang peranan. Ada perencangnya Roro Kidul mau balik. Ya. Ini hijau-hijau dong. Apa? Wis aja nonton. Kanjeng Ibu. Oh, kok sih ketuanya? Tuh, perwakilan partai itu. Ada. Oh, gadang sih di PKB. Lo nyaman partai, ceng lah timpal gagal pedalam saja. Matiang lah. Tuan nih gadang tuh perwakilan dari PKB. Oh, iya. Tuan yang baju kuning yang nguntul tuh. Dari Golkar tuh. Tuan yang di samping gadang tuh. Oh. Ini warnanya oranye tuh. Baru kira apa? Tuh, uling di Hanura. Tuh, cang di semut. Lucu di semut. Kadang berdugas kan ada ini sama dia mati jadi. Kewah mati yang sengap. Oh, maksudnya kan? Biasa waktu jabat Betara tuh kemudian mati. Jabat Betara, jabat Betara, itu cicing buang Betara. Cicing buang Betara? Si. Wah, suud magama Hindu. Iya. Tuh apa alih di pura sini buang Betara? Tuhan sing nawang. Bagaimana kamu beragama? Sing nawang Tuhan. Tawang tapi sing tepuk. Tidak pernah merasakan. Sing. Ah. Ini, Mi. Iya. Ini, nih. Apa? Usut nih, usut nih. Ini. Kamu, hé? Tuh. Oh. Ini tuh. Terus? Oh, mana usut? Tuh, tuh. Nah, kan. Nih, ini kan ada nih. Lulusan. Nih. Tuhan. Oh, kan bisa ngerasa. Lulusan aja nak kamu. Rame, cang sekali. Tuh, malu sih, cang orang Betara, Tuhan melinggih di karpet, ya. Men, Tuhan ada di mana-mana. Mengisi setiap ruang dan waktu. Oh. Makanya di Bali itu segala sesuatu upacara menggunakan nyuh. Waduh, nah. Selesai. Malu lah. Kenapa menggunakan kelapa? Apa karena kelapa? Karena kelapa itu dalam bahasa Kawi disebut atau dalam bahasa Jawa Kulon disebut dengan kalapa. Kalapa itu? Kala itu waktu, pa itu ruang, kelapa adalah simbol ruang dan waktu, simbol alam semesta. Oh, kenapa sih pidan kelapa anggon di semut? Kalapa ruang dan waktu. Karena partai saya waktu itu jelas kalau pakai kalapa, partai saya ada luman. Gede, gede, langsung minum. Tapi cing orang gitu saja. Nggih. Tuhan ada di mana-mana. Tuhan ada di mana-mana. Ada cang singgah ke kocokan. Betara gini sih. Betara Siwa, Saraswati, Brahma. Diperlak mriki. Tuh, ini dulu ada ibu kamu. Iya. Celuluk, rangda, bojog, gitu, piring cang, gitu. Orang nak jani cang mau berpikir liwat di bypass, di bypass di Suwung. Oh. Ngisi Drupadi Cafe, Drupadi muka kafe. Sing kéto ada ané tau. Liwat ke jalan ya apa adané, Imam Bonjol. Krisna oleh-oleh, Krisna oleh-oleh. Liwat ke Sesetan, jasa kuras WC Indra. Dia Betara Indra mau jasa. Cara berpikir kan bumi. Makanya cara pidan tahun ingat cang pidan tuh. Iya kan? Mau balik TV. Film Mahadewa. Mahadewa iya kan? Terus ditu Betara Sangkep. Dia sangkep. Main sinetron. Jadi kawan sih. Mahadewa tuh begenep misi Krisna, Siwa, Indra, konyang itu. Men? Bener di Bali sana nyén gitu. Sing gitu. Ngomong-ngomong masalah film, oh. Ini cang bangga aja ibu-ibu nih kari nonton nih. Iya. Demen mau balik ini. Oh, adané seni tradisi. Yé, yén gumi dini apa ben persayang-persayang Ida ané ada di sejebak jagat Bali ané Ida Betara Kajeng nih. Konyang cinta seni sing itu ngudiang kecembengan magadang. Lho, sing cara kurenan cang jumah. Kurenan cang kan? Oh, ci sing nawang pidan masan film India, film India apa Bali? Menék drakor, drama Korea apa Bali? Jani dracin jak uyak dracin nang semangat. Bat kurenan cang. Ya, Pak. Di misi dacin sih. Ada dracin. Drama Cina. Oh, bener, Petruk sing ngidang ayah mai ke Cina berangkat. Oh, dia ke Cina. Ben, Petruk main drama di Cina. Sing drama gong dracin drama Cina nih ada tuh, ada aja aplikasi nih, Snap apa chat apa Melolo gitu tuh. Apa sih? Kurang cang saya mau balik keto. Karena selalu sering membalih drama Cina ya terobsesi. Semua orang dikira CEO. Kurang cang. Ini tukang parkir liwat, "Bapak CEO menyamar ya." Cang kok itu hanya kurang, eh? Ya, kan? Bapak CEO ya, nak daso gitu. Oh, CEO daso dong. Keren tuh. Oh, CEO. Kan onyang ini mau gaé kadang CEO yang menyamar termasuk cang kadang CEO. Serius? Mau genep cang lagi tuh. Kalung joda, tas. Beliang kalung joda? Hah? Beliang. Mahal. Iya, pidan cang maan meliang kurana pidan ji 38.600.000. Nu jani? Ini bu, menék harga masih 2 juta. Oh. Pipit pipuan ben lagi pa kalung mama ijo dah. Bakat dadiang 2 juta mau pipuan. Uang tuh kalung tridatu selalu kau ketong. Ji kuda beda beli? Tridatu kau beli 38.600.000. Gedé dong. Lumayan lah. Ini mahal sih beli. Cang kalau ibi ngorder kurang buat teka tulis semangat. Juga dah. Lo ada sekatali. Toko emas ijo. Di Shopee. Itu bang nganggo yang kurang mekelo nah. Ada gitu. Itu angon ketelun kayak bohong belum. Dah kurang aja ulian uyak drama Cina. Milah hanya ngorder cang agen kene sing dang meliang. Keto sing dang meliang uyut iku bisa go. Moi. Bocor cang aten ngajak yo nagih kalung joda sing meliang. Nagih tas moji sing meliang. Kebaya Prancis sing teko. Milang semilang liwat nak kena gedang basang. Ya sing ngerti ya sing kena nak wani. Si soal matimpal hantu lu. Apa tuh? Dedemit. Sing jadi dedemit makanya ya pangerti ya liwat ya ke sindir ban lagu Cina. Nyen begini. Cang. Bisa. Iya jelas. Ya liwat kau ke gendingan. Di sisi ngorto wangi cang nyang batang cang sing ngelah uang. Kalung joda tas muji cang sing ngidang liang. Ulian gain cang tukang. Magenep ja tagih nyi, makejang tagih beliang. Cang tusing seorang CEO. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang nasi bé pinang, misi bé gerang, wang wang, jén sambal bawang, wang wang, bang sing cara dongkang. Kurang jauh gedeng. Iya. Kang Wang jani nasi bé pinang, yang penting cinya ningkang. Nah, kurang sama gemel lah kurang. Oh, si Baygon nih. Bagian Baygon. Ya, tunyel, kayak tunyel. Tapi yang orang-orang nak lu coba keletakin, ada perbedaan dari zaman dulu jak zaman jani. Jelas, ya, rumah cang sangat berbeda. Ada gitu. Pidan nak lolo, pidan jani boy ya tua. Nak lolo jani. Sing kéto maksudnya. Maksudnya? Gaya duduk seorang wanita jadi baru beliau meliana. Oh. Mara cang tangkil ke jeroan dari 100 wanita, 99 masila besik yang matimpuk. Oh, gitu. Oh, apa kadang rana padahal cang pidan pembesar kan. Iya. Pidan. Tir, mani puan. Bisang-bisang iba negak ya ka lunas ijo. To madan tata lungguh. Nah, to. Yén nak ka pura ada tata busana. Bener. Ada tata lungguh, ada tata wacana, ada tata laksana. To harus nawang. Harus nawang empat tata to. To, yén ci kal negak ngatur sembah ka pangubakti, adané asana, sikap duduk yang baik. Oh, benar. Yén sikap duduk yang baik seorang wanita namanya bajra asana. Bajra asana. Matimpuh. Matimpuh. Sikap duduk seorang lelaki yang baik adalah sila asana, masila. Sila. Mémén ci kéngkén mah. Wah, to lén, to cang sing ngerti to apa ya sikap itu. Matimpuh sing, masila sing, matajuh kuala ke samping. Ini pura di muka. Cang sing ngerti. Tawang aja asana. Apa to? Asam urat asana. Dibangunin tawang. Iya. Sudah Google Map. Iya, dong. Coba putar balik. Cang sing ngerti. Tuh, cara di Kanjeng Kidul tuh. Mara matajuh, bin masila, bin matimpuh tuh. Cang asal benepuk pakaian gitu, seragam gitu tuh, cang inget tuh cang. Ugané kan odalan di Lempuyang. Oh. Bukan di bypass tepuk cang. Ya, jadi nak negak tuh saja udah menyenci. Iya. Megandéng kan sing bisa jadi cedek pidan. Ya megandéng pidan kan dia nak luh megandéng pidan. Megandéng luh sing ada ningkang. Oh, jani jeg ningkang. Ada mangku, rombongan mangku. Oh. Wah, ini mangku lanang mabaju putih, majakét putih, masandal putih, mudeng putih. Begitu buka helmnya, helm putih. Begitu mangku itu di belakang menegak. Mastrip putih. Wis. Awak cekrek, kamben mapelitan jeg Jero Anoman. Jeg morerot menang kangin di bypass, jeg konvoi Anoman menang kangin putih-putih kok yang putih. Wah, kene wah putih. Ané paling parah tau. Iya. Jéngot mangku lanang. Menggebras berisan ke belakang. Mangku istri belakang, pak, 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 pak. Ora nak jani sing ada nak nu mau megandéng cara gitu. Zaman. Jadi zaman tuh. Tapi dia peliang. Berarti sing Inilah zaman ya nak megandéng ke samping kéné, hah? Karena olahraga salah. Olahraga enggak? Yén pidan kenapa sulinggih-sulinggih umur panjang, mangku-mangku umur panjang? Kenapa? Dia melakukan yoga semenjak baru lahir, baru bangun, Hah? Sampai itu menjelang makolem. Cén contoh itu. Yoga nih. Oh. Pidan WC sing ada di kamar. Oh, di jero. Di tebén. Matangi uling di kamar, Hah? Mamargi di natahé. Oh, jalan. Ke kamar mandi. Hah? Begitu bawa sama masuki jangkep, Hah? Alih bunga. Alih bunga, eh? Nyekar, ngaba juang. Juang, eh? Kéné yogané pidan. Oh, mawa adat. Mawa adat, ngulung bunga, muncul itu. Otomatis yoga dibangun. Jani mara matangi bunga suba di merajan. Kumbasari mah, Bang. Apa? Kumbasari daun pala gitu, Bang. Apa tuh? Kok ditu bunga? Ditu tuh? Di peken. Mara matangi ke kamar mandi, dari tubuh itu masih hangat ketika tidur, kemudian masuk kamar mandi, mesreok, srat, langsung kena air, pembuluh darah membeku, tak, terjadilah stroke tiba-tiba. Tuh, di sana. Iya, makanya zaman pidan seger-seger. Oh. Jadi nak dibesik, nyak ben ngoyong cerita. Ada ben nih, cang matakon. Iya. Ya, itu kan masalah luh-luh nih. Cang kan, apa kan orang, apa karena kita kejakuran ngajak sendawa? Iya. Masalah negak bo. Oh. Jani yén ka pura liun-liunan luh-luh, jarang cang nepuk nak luh mesunan. Oh, oh. Matengtengan tas misi papat, tengteng di sipah nih, cang. Atur nggak ke pura. Tuh agak di sipah cang kuren cang apa miung. Dini magantung. Kini di Betara kicau. Kicau. Kicau mania gitu. Dah, Bang. Langsung ke di pura sekedang sekeding. Tak ding dung ding. Ah, nak pura nyai, oh, saja. Oh, udah nih, yo, mana CEO? Sing, sing, sing. Pura nyai, oh, sa. Oh, kurangnya bang apa teko? Sing, dah ancam lah, nyen. Apa orang situ? Pura nyai. Iya. Nak uni ya alam pura. Hah? Lo mau nak payah ya? Mau payah? Apa ya ah? Hah? Oh, as payah nih. Sing. Lu ruang payah ya, eh. Man? An pura nyai. Pura nyai. Uni orang nyak nak. Orang jam 7, eh. Jam 7? Ayo, pura. Oh, pura. Lo mau payah, ya? Oh, payah. Apa ya, ah? Oh, apa pas ke pura? Sing udah ngekuangan pas anggono. Wah, ya. Nak, apa? Ah, nying. Oh, nying. Sing, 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 sing. Nying, nying, nying. Oh, panah bikul. Sing, nying, nying. Apa tuh? Nying. Cicing. Orang cicing yang menyinggung sih. Kéngkén caranya kamu munyi cumih gitu, Mang. Iya. Ada apa sih, Mang? Iya. Bener-bener, yang banyak akon. Kok bisa dua sih mami cungé, Mang? Iya, latihan, iya, latihan. Carane, carane. Iya, latihan, Mang. Adi uling awal sampai akhir nyak dilah cungé. Nyak pas cungé ciné, kéngké carané to? Ya, ya. Jahe, oh jahe, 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 minum sai-sai. Sing, adi bisa nyak lancar munyi cungé gitu. Bisa latihan, Mang, nyak cungé asli nah no. Bapak banyak ni jejak anak. Oh, bin cungé nyak to. Kadang yang malah ada nggak ingatnya menyungih munyi cangé. Lain kali nyungih mas. Masa? Aok nyong, nyonge, nyonge. Kayak ngentut nih cungé. Piut. Busan bangkes cungé. Di belakang. Dingin-dingin kan. Oh, dingin kan. Yén nak lén bangkes kan lén. Hasip. Yo lén. Engkén. Hanyut. Oh iya, tahu. Berarti cikal pilek ada, Mang. Ayo, ayo. Apa sih? Mana dingeh, Cang? Ya mau kokoan, kadang cang nak munyi dongkang dulu. Cang kokoan masih marah. Engkén. Eh, cang kan baca ci yang ya lén kokoan. Engkén. Noh, noh. Ayo, cang, cang sing milok, cang. Hah? Mau main cang dokter. Hah? Mau ke dokter? Mau. Engkén. Ah, mau lo mau anu jangan bengek munyi ya. Mau. Bungut kuangan tuh kan bengek. Cek, bungut kuangan cuma suara, kuangan pocol mas. Eh, satu, satu. Inilah dia pertandingan. Lebih baik kuangan bungut seanak mah ngajak ajutan. Hah? Mobil alkok apa? Apa? Mobil ngajak ajutan. Ini orang Cianyudang. Saya nak ngajak buah, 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 yuk. Oh. Saya dagang buah tuh. Saya nak ngajak ayu, itu fuck. Oh, di orang fuck sing cungé. Wangi banget. Iya, orang jelek-jelek fuck hilang cungé. Temen-temen, bantu munyi ya. Iya, kurang tuh, anjir. Hah? Lu keke orang ci, kurang ci, man ke pura mana? Lo mana uni, oh, pura, nak orang jam itu, eh. Nah. Ujang ke pura. Oh, belanja nak dia. Mata orang nak lambat kan peletnya. Aku menyerang lo, eh. Warung naon? Kan balon Natal. Warung naon? Ada ci, ayah masa Natal. Warung naon? Aku munyi nang naon, eh? Wah, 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 wah. Terus sih munyi randa tuh. Munyi bebek. Bener ini banyak. Oh, kurang sih jam 7 ke pura. Oh, jam 7 ke pura. Jam motor. Ayo, oh, payah nih, mah. Oh. Tangan lu ya, ah. Hah? Oh, nganggo tas. Wah. Coba. Nah, nangin, nangin, mah, jangan. Mekelung, mekelung, ikut, mekelung, ikut. Mekelung aja ngerti yang. Coba, ah, nangin, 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 mah, eh. Nangin, nangin, jalan, eh. Semua aja, oh. Sudah aja, oh. Tangain. Oh, udah ngangken, eh. Sisi ngerti munyi, sisi, sisi munyi. Engken, engken. Acang. Oh. Coba, ah, curhat yang, eh. Inang, inang. Sing nang nang. Kamu payah ya. Oh, payah. Apa ya ah? Oh. Ayo oh, apa pura? Apa pura? Sing aja oh. Begitu. Tangain. Oh, cini yakin. You in the fuck. Apa? Dia maksud juga ujang. Tangain oh. Lalu. En. Oh, oh, kurang orang Cina. Dia, dia, dia pesawat tu, dia pesawat tu. Dia, oh, oh. Weh, dia pesawat tu. Itu, oh, dia gede kasih ngerti. Kasih ngerti. Weh, dia pesawat tu. Dia bungkar dia pakai cuan itu. Gini caranya. Iya. Bin 6 bulan, umah cangé nah. Iya. Kalau tak cang bungut sih. Langsung tangkil langsung desa Pasupati diajak setiap kene bawa tangkil beceme ha, mau di barong beceme. Sekarang dia masalah. Bukan, jangan. Kengken, kengken ngomong jak kurang. Lalu. Cik gedek timboknya bunyi. Sebuang warga kalau gedek tuh. Dah. Tadi bisa kayak kurang cungi ho. Lengkap, bro. Ya, sih, cungi sini nyambung. Coba, coba ngomong kurang. Lalu. En. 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 Apa itu? Cungi kurang nih. Cungi. Biasa, biasa, biasa. Kalau tak kurang jangan nyungi. Ada yang kurang kan nyungi aja. Hai. Ada nih. Uling pas kurang yang jumah cekol. Hah? Wah, rajin dia membantan, sing baca membantan. Aduh, bisa. Di sing, Bang. Pas ajang kuyon kan. Iya. Yang banten. Hah? Begitu. Roma. Dia mau banten Roma. Kurang, kurang yang banten sing baca. Lo. Tahu dia nih, oi. Sing nih. Oh, nak nyak mabanten? Dah mabanten? Ah, salah ci nak mau keluar nunas ica sing baan ci kéto. Nang, nggih. Mabanten. Oh, gitu? Aturang canang nak Betara Hyang Guru. Hah? Ratu Betara Hyang Guru, titiang aturang canang mekasan mengrarap. Betul ni Betara Hyang Guru. Oh, betul itu. Masaut. Ikeken. Oh, nenyung ni, kamu tak tahu. Itu ada Betara Hyang Guru, cuy. Wah, kan dia. Kalau beleran ngomongan Betara, ci lebih beler Betara kalau cungi. Abrek tahu nyanyungi. Maksudnya, kan? Iya, lengkap macam bongo lah, nyungi, apa, listnya, oh, macam. Oh, berarti kayak kurang sih gitu. Oh. Bukan aja ke pura. Datang pura. Ci negain gitu maksudnya. Oh. Apa ao? Ci negain ao. Eh, saya nak jangan ini, yo. Oh, ngatin. Oh. Oh, ci ngane ke pura. Oh. Begitu. Oh. Oh, dapat di pura. Siap tahu lah, ya. Jangan siap. Lihat ya, namanya. Apa niatnya? Ayo, dapat di pura, siap tahu lah, ya. Apa kesiapan? Minum, ya, ya, ya. Belum ngigel ya. Kurang sih ya. Bisa ngigel nah. Bisa. Nak ngayang ngigel ya. Ngigel apa? Nak yo nak ngayang, nak ngayang ngigel rejang. Oh, ngigel rejang. Rejang apa? Nak yo ngayang ngigel rejang, nak rejang rengeng. Hanya kurang mangeo ngidang ngayang ngigel rejang nengkleng. Sing. Umuran ae yo kok pura milu ngayah ngigel. Ngigel apa? Yo kok ngayah ngigel rejang rengeng. Oh, ngayah ngigel rejang rengeng. Sing. Nak ngayah ngigel rejang rengeng. Nyenyo, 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 nyenyo. Rejang rengeng. Oh, ya. Oh, bisa ngigel. Oh, bisa ya. Eh, nak pura. Nak langsung yo kok ngayah ngigel, nak ngayah ngigel. Hah? Nak ngayah ngigel, nak rejang rengeng. Rengeng. Gua maksud gua. Nah, langsung. Aduh, di jauh lu ada nyelekak. Sing, kan kurang jange. Ah. Ya, kok ngayang ada yang rengeng. Bener. Suat ya, kok ngayang ada yang rengeng. Nah, ya. Oh, bedak ya gitu. Sing, nah, nah, oh, oh. Sing, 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 sing. Oh. Oh, duduk, negak. Ya. Oh, negak. Sing ngayang itu ada yang rengeng, negak. Oh, gitu. Oh, oh, anak ngayah ya, nak ngayah ada yang rengeng. Heeh. Suat ya, oh, ngayah ada yang rengeng. Iya. Nah, ya. Negak ya. Oh, nak suat, oh, mau mati, ya. Tuh, iya, nanti bisa mau mati, Mas. Nak kengken sih ngomong berita sebut kene. Lu nak hidup kurang jange. Udah mati. Sing, lah. Ngengken, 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 ngengken. An kurang yang, oh, nak ngayah yang ada yang rengeng. Suat ya, oh, ngayah ada yang rengeng. Nah, ya, suat, oh, mau mati, ya, asal. Tadi bisa mau mati, nak kengken, ada. Sing, mau mati, oh. Ah, musmo, musmo. Musmo mati. Sing, musmo. Wah, nyak nyunyi nyong. Musmo maksudnya apa, Pak? Cang, sing cing oto ngajak iya. Adin cang orang nyambung jaga. Ada sini, Cang. Jangan balik. Kalau Adi yang balik sih. Yan, Adi cang paling jenik ke yan balik dan gawe di pom bensin di Ladu tuh. Di Ladu tugas. Ah, ini mah topong, di Pupocok, tadi mau masker tuh. Ané sing ten muka masker tuh. Coba Adi cang. Si Adi dong. Cang, aduh, cungi. Oh. Kalau masker, wah, ini di igel di sange, ya, aku ngabain mek, main, oh, melem bojok. Melem bojok. Sing bani muka helm. Ya, sing. Helm bojok, buka helm, sing bojok itu. Iya. Betul. Adi cang pas tugas. Tugas. Ini Adi cang. Woi! Gitu, Adi cang, main, oh, oi. Nggih, nggih, nggih. Gitu ya. Iya, gitu. Main, oh. Wih, hebat ya. Hebat. Metekep buat ada yang cita wang cungih. Maksudnya? Cungih, cungih, cungih. Sing, lengis, lengis, lengis. Nah, cungih tuh. Eh, nggih, nggih, nggih. Nah, cungih. Oh, gitu ada yang jangan saut gini. Nyuh, nyuh. Gitu. Tukar lagi Ban Suno. Sing, kuda, kuda. Saut ben Mang Eo. Iya. Pung, pung, pung. Menggambar ya, pung, pung, pung. Tadi menggambar. Man. Pul, pul, pul. Pul, pul, pul. Cungih, pung, pung, pung. Pedih, ada yang jangan langsung mujang selang. Bukan masih lu. Hai, maek nih, maek. Bocah ngejar nih, Pak Heryuni cungih jadi. Oh, gitu. Maek, maek nih, maek. Bedok Mang Eo, muka helm yo. Nggih, Pak, yo. Nggih, Pak, yo. Anda sangat luar biasa. Saya bangga punya teman seperti Anda. Nah, bos baju ya, Bos. Bos ciri, Bos. Nih. Mara ci Allah, aji wakil bupati, impal ameh. Ci demen nundur macan cungih. Oh, macan apa cungih? Macan cungih sing nyaok. Bener. Yang bener, banci ngomong. Ya, éngguang iba ngomong, eh. Nyén ajak ci ngomong, oleh makan malu yang mbok oleh ci makan malah oleh jeneng né. Doh aja. Sorry, sorry, Mang Eo, sorry, sorry. Sombong ci mara terkenal tuh next tadi. Sorry, Mang Eo. Ya, ya. Mang ci jelék. Bener, baju. Nah, Mang Eo udah kéto, péh. Hati-hati yang naik berbicara sama orang. Coba oleh endang. Yang ngelinggih tuh. Di mangku. Ampun boleh cicilan udah semangat ya. Dalam yang ngelinggih itu. Lo mangku. Ayo, Win. Eh, campah lor sih, Bos. Lo mangku cat bangkol itu Betara. Halo, wi. Ya, so Anda itu berdua belum tahu saya ini siapa. Si Mang Eo uling Péjéng Kepokan. No. Men nyén ci. Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak bumi. CEO menyamar. Lepaskan mulutmu. Tidak bisa. Biar semua orang tahu seperti apa aslinya. Tidak bisa. Kenapa tidak? Mulut saya memang nyungi. Iya. Mulut saya memang nyungi. Kéngkén sejarah bungut. Sejarah ini sejarah. Ini sejarah. Sejarah drama Cina, sejarah itu. Iya. Semua berawal dari kecelakaan. Yam, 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 yam. Eh, oh, oh, musik. Musik apa cungih itu? Semua berawal dari kecelakaan. Mang Eo mengambil sepeda motor. Dia tidak tahu, remnya blong. Dia mengebut. Datanglah truk besar menabraknya. Terpental, nancap, belahlah bungutnya. Datanglah ambulan Puskesmas Baturiti. Berbunyi sirenenya, nyungi, nyungi. Nyui, nyui. Oh, iya. Salah, salah, salah. Nyui, nyui. Oh, Bu. Sing. Nyui, nyui. Cara bungut sapu-sapu. Bener, emang. Emang, ibu, melang-melang, ibu. Apa? Dong, aja. Oh, bahaya. Oi, tulung aja timpal, eh. Lalu lu baju yang kayak gantang, gelenteng. Ya, lu. Apa lagi, mana? Tulung aja tengah. Gedé ya cara nak ngerengkeng. Né, mana aja. Eh, timpal kelas berat. Iya. Emang berat timpal, né. Hidup ini cara buka, cara turun. Turun, kan? Selalu dibutuh. Seket-seket bungut Cina. Anji beda mamah Cina. Anji. Serius, tulungin, Cina. Jangan, jangan. Eh, kan ada masalah, Dek. Kenapa lawannya? Hah, kamu, hah? Cicak berangkat, antem. Sini ada pangkep tanah. Sama yang mau utang. Eh, suan ngadep nyu. Jadi bukan yang tanah nih kalau ada. Nu, nu ada nyu, sambung ada ya. Sapangga ada tidak ya. Lengkap yang ada. Sing serius nih, cai ditulung, janji. Ada pangkep tanah sing ngelah relasi liu. Relasi coba gimana? Relasi. Relasi itu ngelah timpal liu, timpal di pergaulan sih. Nah, tanah mudah tuh, gimana? Iya. Lunas. Aduh. Iya. Dua hasil. Mal. Jumah 50 pasarannya tuh. Oh iya, ada yang beli. Sini dia dulu di sini engké. Nah, ini naik. Yén ci ada ngelah timpal luwung, ci kang nganggo, tidak se lepasan. Iya. Tidak se. 10 juta. 10 juta, berapa? Anak itu kan 2 hektar. 2 hektar. Itu? 2 hektar. 2 hektar anaknya. Yang morong. Oh, bayang lah, ci bes. CEO. Lah, iya. Ya, kan yang balik bungut, jangan kan semua salah. Yang morong anaknya lah. 2 hektar, kok. Ya, lah, 10 juta murah, kok, eh. Apa aja tawang murah? 2 miliar, total 2 miliar. Nah, kan semua salah. Eh, tapi urusan sertifikat, ci, nah, ngurus tuh biaya. Nah, nah. Apa siapa nah, nah, sengit, Bu? Iya. Misi jalan apa sih? Jalan, jalan, kan jalan, eh. Jalan 10 meter. Kok? 10 meter. Jalan 10 meter. 10 meter. Mus, enggak lewat tuh. Yang mus di jalan, cai. Sasan, mus, enggak lewat tuh. Oh, ada jalan tembus maksudnya. Sasan, mus, mus, om, nyeloleh, om, mus. Oh, bus, bus, idang, idang. Idang mau papasan kok, idang. Oh, mau pas, idang. Gede ada, Bang. Gede, jadi apa ini saya tanah ini lu? Jalan apa misi? Misi itu, gede, ah. Tanah itu misi nyuh, nyuh. Segala jenis nyuh di sini. Betul, betul. Status kudus nyuh madan tuh. Oh, terus tadi yang cang PCO jadi pusing idang, ada cek, cek tanah nih kalau ada cang. Ayo, kau sini. Nyuh misi 100. Hah? 100. Satu? Si nyuh. Bok. Misi punyan jaka, misi 17. Wah. Punyan buah, misi 14. Anu dong, misi anu dong. Miu, miu, miu. Punyan biu, misi 50. Sing, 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 sing. Miu, miu. Biu, misi 50. Sing, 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 sing. Miu. Ané jené-jené ada. Eh, oh, miu, miu. Apa tuh? Nak miu, nak pemandangan, pemandangan. Biu. Tadi nak nyatuang punyan-punyanan ya miu. Pemandangan misi nak di sebelah depan tanah cang tuh. Jalik, jalik, jalik. Adi jelék beluang misi pemandangan. Sing, sing, sing. Oh, nyawah, nyawah, nyawah. Bintawah ci puji dasa. Sing, sing, sing. Oh, umo, umo, umo. Umo misi di depan, nak dukat nih. Oh, di dukat, di tanah, di dukat. Ambing, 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 ambing. Sing ada ngelebang kambing gitu. Sing, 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 ambing, ambing, ambing. Sing ada kambing. Sing, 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 ambing, ambing. Jalan mau paping, mau paping. Sing, ambing kok nak awas nang orang ibu lo. Wih. Abing. Oh, abing misi air terjun. Wih. Wong. Jangan beli. Eh, Bis, ada bangunan di tanah. Eh, halo, halo. Misi bangunan dua. Halo, halo, halo. Oh, asal mesti bangunan, Bang. Sing dadi gitu. Ci harus sadar jadi pembeli, jadi ci dadi apa, investor, jangan sembarang membangun di wilayah orang. Walaupun ci ngelah tanah ci membangun di mana pun, kamu harus koordinasi dengan desa adat setempat biar desa adat mengetahui dan kamu tidak melanggar aturan yang berlaku di wilayah itu. Mau jadi nong tanahnya. Nah, dadi anggo bangunan itu. Apa gitu? Pemuun sih, Prajapati sih, dua kan. Tanah sutra ada. Wah, kita yang main. Yén mana iya mati kan lebih hemat nggak boleh kremasi. Ada gitu. Biasanya kan mayat 14, gitu, 12 kan. Ada 12. Nah, nunjul bungut sih perlu, gitu, bungut semisi dong. Salah, salah baju, salah baju. Hilang, kita yang main, Bang. Cang, hilang kita, cang ngomong ya, Ci. Jangan, jangan ngomong. Salah, cang. Dia, mana macamnya? Udah. Baca bakal. Hah? Lepas jalan punya, eh. Engkén. Gugup, ya. Oh, gugup? Ci medoh, gugup. Sing pas jalan punya, eh. Hah? Gugup, ya. Nah. Oh, metutup. Sing ngerti munyin nak cungih sih. Ayo, kan, ya. Ulang, ulang, ulang. Nah, pas jalan punya, eh. En. En, milu cuma saut itu. Emang aja nak cungih, oh, tuh isi milu cungih tuh. Enak. Nah, pas jalan punya, eh, gugup, ya. Oh, ngukup. Nah, nah, apa oh yang you? Hah? Oh yang. Oh, saya mokoh. Si mokoh, si. Oh, ini bu posut tuh, bos. Sing, nah, nah, jangan mau oh yang, mau oh yang. Ini jadi siko. Tengah dong, tengah. Yang mau oh, mau oh. Ya, ya, ya. Meh, ini mau buat. Ah, ini cang sing milu mau buat. Sing. Ya, ya, ini lah. Memen si orang. Ya, ini lah, meh, ini sing ada memen cang milu. Ya, inilah mame membawa bola, lalu ditembak oleh mame, wik, luk, ngul. Tadi halus sana dia. Wik, luk, ngul. Eh, ini baju cek kayaknya tuh. Ini benar-benar, ini baju membeli, uling jumah, kan ongai liang, ngayah ngidel ini. Baju cek kayaknya tuh. Ini apa? Sing ada melipat di belakang. Di muka melipat. Eh, bungut Allah. You the fuck. Bos, bos, bos. Eh, dia nyeluk baju cek lantang kejok itu bungut dia. Lu? Kéngkén iya lah baju ruwet sana lu. Nah, baju ini. Nah, ada beto, nah, sini, sini. Cina. Mungkin itu menyentuh perasaan, jangan. Ayah, cang ikal mai uling jumah, cang mai lagi jalan, cang mau beliang, jani cang ikal jak setengah, jani cang ikal jak sapir, pesu, cang jak bungut, hebat abis. Ini ada masalah lah jumah? Sing. Kan bisa kan liak jak mau ngamah. Kéngkén jeneng liak cungi. Lén, lén jeneng liak ya. Liak cungi sih. Tuh, Mbok. Masalahnya kéngkén. Meh. Masalah kéngkén. Ini jangan. Hah? Ini jangan. Ini masalah jak mémé. Lu pas jangan en, eh. Bukan sing apa ya nih? Aku kan baunya. Apa kan nih? Nih. Mulai tuh. Wayah selalu iya. Wayah, dak selalu dong, anu. Selalu dong. Bungut, bungut sih sama pajak selempong. Jangan, demen dia nyacat anak, padahal dia cacat dia sebenarnya. Nah, jangan orang yang selem menangis, tidak wedok, tidak itu nyanyi seleh dia. Engkén ya mémé. Kurang cangé. Oh, kurang pun ya, Jak. Sing mémé cangé. Oh, mémé apa? Mémé, mémé kurang. Sebesik otak. Jangan masalah aja mémé cangé. Oh, kurang jadi masalah gitu. Cang. Oh, ci masalah. Lah, sing ngerti ngomong jak sing. Lah, atin cangé. Oke. Oh, lah, sekarang aja angan en. Oh, gua nganten. Oh. Begitu. Jani sing takon kurang cang. Wah, setidaknya. Nah, ini, cang. Oh, berarti sini restui, cing nganten tuh. Ini kuat, ini balik, oh my God, takon tidak ini, cang, eh? Sing. Ya. Boleh jawab kene, cang. Itu kan memang sih. Lu bener. Kayak ci sing cocok sama timpal yang memang. Tak nyeng kali. Nak kengken soal memang gitu. Tak kolok. Nak kolok kengken ngapa takon Lah, otak jelek memen ci, cang, biar jelek memen cang, tapi cang sing kayak ngotang jelek memen cang. Karena memen cang selalu memberikan restu dan pitutur kepada cang. No. Jadi ngigel mai, mapesan memen cang, ija ngigel di Natar Sari Apuan, dija ja cing ayah, dengsap cing nunas ica ngerati. Memen. Memen cang. Oh, memen cang. Jalan, cikal berangkat ngigel uling jumah cing nunas ica kén Ida Betara Sang Hyang Taksu. Oh, bener. Nunas ica kén Raja Dewata. Neka di tongos ngigel, dija ja cing ngigel, nyak pura pribadi, nyak pura keluarga, nyak pura umum, tetep nunas ica. Oh. Gitu memen cang mabesen. Aduh, ya memen cang gitu masih. Iya. Yang cing majalan ngigel nunas ica malu. Karena sumber dari segala rezeki adalah uling mémé. Oh. Cang kanti mikir ke jumah antos kan di pintu gerbang ke mémé. Ada mémé gitu. Oh, dakuan mah kuda man. Cang, cang, pas ni, mana cang uling cang, cang, cang. Oh, mang, ayang né yén bot. Ya, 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 ya. Mémé cang, eh. Kau ni mémé ci kolok? Iya, jauh. Iya. Bisa, anu. Kolok, mémé cang. Nah, hé. Angau dengan kemono. Apa beda yang awak itu nami, in, in. Angau dengan kan in. Nyet. Net, net, malu cing gaé gamal lah. Cing gaé gamal. Betul. Cing gaé gamal pasti pocol di 2 tahun latihan, eh. Ya, inilah, menambah ika, yani, UA. Hah? Ada yang ngomong. Sing. Ya Allah, ini. Ini cuma kangen gitu. Siapa ini, siapa ini? Ya, he. Allah, ini, ini. Kene cara mah, ci kan bisa munyi. Mémé ci kan kolok. Daripada ci ngebawa bungut di benyah, mémé ci bang. Oh. Kasih dia ngomong. Ah, ya, jangan yang mémé kan lempung banget. Yang sebelah banget kan. Oh. Oke. Nyinya, nyinya, nyonya, nyinya. Apa ya, Pak Tan? Aduh. Ya, inilah, kenapa kita dari UA. Hah? Belang nak UA, UA. Lapang banyak resmi. Hah? Jangan larang nyiling nying. Jadi nyingjing. Nyingjing itu larang. Apa nih? Kalau larang hari ini. Selingsing. Ya. Bersama Ida Betara Natar Sari Selingsing. Ya. Kita konser hari ini. Ya, ini nyuwi. Konser apa, kecau? Iya. Sekarang, sekarang. Cuma mesti macam itu. Banyak resmi, oh, banyak resmi. Iya. Oh, iya, iya. Oh, ini. Pak, ini, Pak. Sama genep ramang. Tuh kan baca besi. Ah, ini. Ini lagu kena inawang yang sangat banget dahat lan MC nggak? Langsung pocol tidak ada, langsung. Ih, gagal lo pocol itu. Inggih, ya. Mapinageng nawagang titiang Ratu Ida Dané para semeton titiang sareng sami. Salah. Nambah baca. Juara MC ini salah sih. Cungih bisa melihang coba pikir. Amat sombong gumi jadi tuh. Om Swastiastu. Ida Dané para panodia sane dahat kusumayang titiang. Misalnya, tol ngas, yuk, kapten, betul, ya. Di bedui langsung aja. Para hadirin yang Allah. Ini maju, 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 maju. Ah! Ya. Halo, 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 halo. Oh, iya, oh. Kalau Anda menemukan kelapa dengan sabuk, sabuk sedang. Ini pedagang sabuk jadi tuh. Ah. Banyak ngerti loh. Ya. Ayo, ini, ya, ya, kami. Harus cungih. Cungih? Ya. Ya benyah benci nanya MC. Inggih, bapi daging nawak titiang, ratu ida dané para semeton titiang sareng sami, ida dané para panodia, pingkalih para bakti sri dahat kusumayang titiang. Selanturipun ngiring sareng-sareng piarsayang sambrama wacana saking manggalaning Bondres Boyolali. Sané pacang kabaktayang olih Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus I Komang EO. Ten, ten, ci nepuk méng-méng di toko-toko tu. Eh, bungut nasi kita betekepan nih. Jangan, jangan anus, boleh bungut di paling usah. Ada awaknya bungut yang bawa, dia di musuh anus. Memak kan menyet. Hah? Memak kan menyet. Memak kan. Saya memak. Masalah ada, masalah ada, bungut di paling memak. Maan bungut naik. Dah, yang jalan lagu lagu biru, Mbak. Iya. Berasa. Apa berasa? Sesak. Nah, kan yang berat lah, nah, kayak. Inggih. Ratu ida dané para semeton titiang sareng sami, sané dahat tresna sihin titiang, para bakti sareng sami sané ulangyang titiang, sané mangkin ngiring sayang-sayang, sareng-sareng piarsayang sambrama wacana saking manggalaning Bondres Boyolali. Bapak Profesor. Sadar cara méng tu. Misi bungutné masih pak gitu. Benar ya, nyang méng selen menyung meo. Inggih. Nyao. Ngiring sareng-sareng piarsayang sambrama wacana saking manggalaning Bondres Boyolali, Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus I Komang EO. Beri tengah soplos yang Soplos. Tangan. Aplaus, soplos. Ayo. Terus mendampingi. Oh, mau. Ya, ya. Lu maju, aku alah mundur. Mundur, gitu. Ya ampun. Nyinyeng. Nah. Maju deh, Mang. Eh, bungut sih maju. Satu, satu. Nah, ke jam 6 seleranya. Bang, sepalaran asalnya sing pules. Ayo, jam itu lah, Sob. Jam 4. Jam itu. Jam kuda. Ya, ayo, banyak. Seleranya. Iya. Ayo, jam itu. Hah? Itu, itu aja. Gede sih dia. Oh, iya. Panas. Jangan dia anak kecil. Eh. Sabat lah. Itu ya. Lah, di balik mati sabat sih. Sing, tak, ini aja aja. Enggak, ya, ya. Konyo aja cicungin lagi tuh. Ci kan dia penyakit tuh kayak yang cang aja. Pokoknya. Mama teringat ya. Iya. Polo Emil kan. Oh iya, mémé ci kolok. Mémé ci jumah. Bisa kecil-kecil alis di jumah. Siapa tuh? Ya, so. Ya, he. Ya, he. Pasti. Aja siapa lo? Nying, nying, Oh, cicing mémé ci. Betul, betul, ngarit. Amin. Ya, lalu kita yang sana banget jahat dan yang. Bokyo. Ya, he. Ya, saja kolok. Oh, eh, angau. Leng, isi beda mimpi, leng. Ya. Eh, bikin reh, ibu tuh bikin reh. Poléng, poléng, cang jejah-jejah, mana? Oh, iya, betul punya Jepun, sebut poléng. Woi, tak dulu mangku, oh, rayu, rayu, mau, rayu, mau. Tadi gua. Ya, so, CEO, mau CEO. Ya. Udah dingin. Énggal deh, cang aja kenyel, suruh sama balik, bingung. Dah, nguling-nguling, kamu bayar, onen. Yo, malah dia orang mau bayar, Mai. Hah? Bayar. Ini pendukung, pendukung cang pilihan. Ini sing bayar. Mana? Ini aja nih. Pendukung, pendukung, jangan. Ci pendukung itu. Oh. Pendukung nih, Ci. Oh. Cang dukung. Ini mana? Nih, apa, pendukung, pendukung, jangan tiba-tiba, jangan. Belum. Ajak moné dulu, dulu, dulu. Hukum orangnya ada namanya. Gimana? Ya, dan kolok ini. Eh, ada sing bayar? Ya, bayar, man, pada sama. Sama apa? Sama sekali sih, man. Iya. Itu kok, kocak memang, jangan. Wih, kolok. Iya, aja, tuh. Sebelumnya kan memang juga nih. Iya, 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 iya. Anjing. Yang aku kena ini waktu yang salah banget dahat lan sing yang ikian. Segurung yang membaca sambutan ini yang orang pengasung arang. Sesuatu. Gampang dulu. Nak boleh je kena cina ada rauh main ni. Swastiastu, SWT itu singkat. Swastiastu, akan sing sewot baca cina. Ya, John. Ya, ya. Swastiastu. Main om. Nih, bawa yang Lengkap, lengkap. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua, semua ibu jangan dulu. Dua-dua ke sama. Bapak-bapak, ibu-ibu. Men, oh, tua mesti bapak tua, ibu tua, itu mesti, oh, eh. Itu sebetulnya dia baca tuh Om Santi tiga kali Om. Kok sebetulnya baca ya, Mas? Apa? Nih, nyuk nyemo. Iya. Sebetulnya dia baca, Ben. Ya, he. Enggak, ini nggak sah. Eh, King, King, alih, King. Hah? King. Gua mau kabar, nih. Ay, nyak barang-barang, barang ya. Ing, ing. Apa ing, ing? Ing, ing, wang, ing, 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 ing. Ing, ing. Wajib. Ing, ing, oi, munyi. Sing gitu. Ing, ing. Ing, ing. Ing, ing. Kemong, kemo. Kebing. Dia mesti kebing-kebing nih, kemong. Gamelan ini, Bu, aneh berarti, Bu, latih kan, bukan beda. Halus aja begini. Kebing, kebing. Kebing, kebing. Tuh, lu di dunia orang. Kebing, kebing. Kebing, kebing. Kebing, kebing. Eh, jangan bilang bonten lah, jauh romoh nih. Jauh, jauh, eh, jauh. Tadi kan bilang bonten. Eh, kita sih. Adi Wijil, Dalem Sidakarya Wijil. Ija Dalem Sidakarya nasib seribu. Di buka uming Desa Selingsing bukan sengap dalam nawang. Yang orang jadi. Iya. No, ini yang itu dah orang harus hebat sebenarnya. No, yang nakon sih, yang. Apa ada di Selingsing ada aneh-aneh, wah. Ini salah satu contoh. Oh, lenak nih, kene, lenak. Ada. Apa sih menakonin, Mbok? Ada, ada. Eh. Salah satu ini nih. Dijenge catokan gigi gitu. Kalau kencang mondres. Ini dia asli nih, Ki. Asli. Kadang kena lima teko, kan, ya? Oh, ini salah satu contoh. Salah satu contoh. Ada yang kedua. Yang kedua. Kompor tanpa gas hidup di Selingsing. Maksudnya? Juga yang kompor ada, ada. Oh, ada di Selingsing. Ini, ini, ini. Ada, ada, ada. Nih, nawang aja perbedaan antara nyesap dan nyegut. Iya. Nih, nyesap bungut, nih, jegut bungut. Ya, aso. Tidak, tidak. Eh, baju walé aja, eh. Eh, di aé nepuk nak ngalih acang, elok langsung. Iya. Elok, Mbok. Iya. Alih acang, elok langsung. Sing bapak. Ini sing bapak di acang semidang. Ini yang pesu ya. Yang penting kan 10, 10. Hah? 10. Namanya? Sing, sing. Yang lainnya saya dah. Ganti ya dan bondes nah. Apa dan? GPB. Apa mana itu? Grab bungut banyak. Itu mana? Apa lu? Yang jauh. Apa? Dija man korden né dija. Sing nak cara anu ya cara. Korden di selingsing jak du kéngkén ada nu soléh-soléh. Kompor tanpa gas hidup. Bé ada bé darat hidup mesin nu. Bé apa? Ya bé adané pecalang. Oh, itu bé adané. Wih, nang adané ini kena bungut né. Udah kenal ya orang lah Dayat? Orang. Kenal, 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 kenal. Iya, mana kamu? Ah, yang iya, yang iya. Oh. Mémék, mémék, ini main. Eh, jok dék, jok dék, jok dék, Mang. Bin gugut bungut. Eh, ayo, eh. Sahabat ada yang menurutnya, enak masa? Oh? Anu kan? Enggak orang apa misalnya? Eh, kok kan mau nyen? Sing, ayo pedih, sing tang mulu gigi ini kata, cara nyangkut, ya. Kenapa ya sing ngerti ya nak bahasa Inggris baru dua gini? Halo. Halo, how are you today, bro? Asik, asik. Ya kéné-kéné, sok imut kan jejak angah. Sok imut. Iya, nak ngomong bahasa Inggris kan dong. How are you? Good and fine. Asik. How about today? Are you happy? Why? Oh, dia nak orang bahasa Inggris. Jangan takut sih, why? Ci lengah bahasa Inggris. Oh, kengkeng, kasturi aja bungkah. Apa mau kasturi? Langsung gocok. Ini sebenarnya jelék membawa rezeki nih. Ada ci jelék, Yan. Bersyukur ci jelék nah. Cuk, mau sih ngomong-ngomong sih, yang cerita ngajak anak gelem tang sini. Udah, ajak bahasa Inggris pada ngomong ya. Oh, gitu. Where are you from? Selingsing Village. Oh. Get the biong or a song? Sing ya kok mangan. Lah, tuh, Nyan. Hah? Eh, eh, mi oyor. Lah, tuh, Nyan. Belah? Oh. Ini wayah bungut ini lagi bungut. Ini wayah ini belah ya. Apa mana? Parah yuk ya. Murah ayu. Halo. Mau punduh soroh nih kini-kini. Eh, enggak. Jangan, jangan, jangan menyambung. Tapi sementara ini jangan sulit menyambung. Bu? Ini dong pelit. Pelit, kenanan sulit. Pelit ya. Pelit. Apa ini mau pelit dong? Sing bajang dia bungut ini. Sing sekan-sekan. Nana ada kéngkén sebenarnya dua nih nana. Ngorta nak malu jak dua nih. Ini ya kelah kunci nak ya ampun. Ya cara pegawai bungalu. Jak di bawah lah mesti kunci. Uning selingsing aja pegawai kéngkén ada di selingsing. Oh gitu, uning selingsing. Ah, ada gelem-gelem liuk gitu. Maksudnya? Eh, ngak, ngak. Eh, Mang, Mang, cang ledang King Krishna ring dini yo. Matané ngidang bungut né kedah. Orang lain nepuk topéng Sidakarya kéné san, Bu. Eh, ngak. Oh, iya. Mau munyi masih kali ya. Oh. Oh, lah, jok munyi. Oh, munyi. Apa munyi? Oh, iya. Oh, berarti di Selingsing itu berbagai potensi ada. Ya. Oh, King Krishna salah satunya. Salah satunya. Mending King Krishna, mending ini ada nih. Di Payuk. Alih di YouTube, grupnya Payuk Perumpung. Ada apa dia? Ya, ya, ya. Payuk. Payuk. Ah, kamu kayak selem gini. Ada di mana? Iya. Ada. Ada luwung, Pak, ya, ini cara penyanyi jangir, bukan? On, up, up. Itu kap, kap. Itu ada kap, kap. On, up, up, eh. On, up, up, eh. Don, dap, dap. Oyongan, oyongan. Kalir awak ya. Tinggal nak mengenai don kap, kap ya pokok. Tapi ya ini King Krishna mati aluh kan. Iya. Perlu sing apa kremasi teflon kan kalau lepeng. Sing sekan, sekan. Nah, kayak Kang Udia main nih, Kang Udia. Udah, eh, kayaknya. Wih, wih, Bang Wating main ya. Nah. Melang-melang baik mamunyi. Nyén ajak ci mamunyi, nyén mangku ajak ci mamunyi, apa mangku ci mangku. Oh, mangku bin siji. Di Selingsing biyen ada né ané. Oh, oh. Ini tukang sensus di Selingsing ya. Nah, apa nih Selingsing itu? Nah, sensus kan di Selingsing. Ané-ané ané di Selingsing. Lubak anu ah. Apa? Witan dadi mangku. Lubak. Kéné di Selingsing nyi pang tawang lanyan. Lubak wénten anu dadi mangku. Nak kéngkén lubak dadi mangku. Ada ané boya lubak. Oh gitu. Ané bensin. Berarti mani cerita kopi luar ada ya? Iya. Ada bensin. Ada bensin. Méja wénten dadi mangku bensin. Oh, gitu. Oh, boyan méja ada ada. Itu dulu suatu. Ada bensin. Ya, ini batu, ada mangku. Hah? Oh. Aduh, iya. Jumahnya batu dah. Hah? Tapi di Selingsing kan Purnama ketemu Tilem. Si. Si. Jumahnya biasa. Iya. Asal bo Purnama mangku Tilem mantep. Eh, jumah Purnama ada, ada nih. Oh gitu. Nah, jadi gini, nak semangat saja gumi ini. Jawab, saya jawab. Hah? Jawabnya. Ih, kamu juga kena wajah. Kalian, kalian maksudnya ya, oke, mau bayar lu tak kalian? Dia aja main dulu. Eh, boya mana? Yang orang pada aku bunyinya. Oh, anu, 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 aduh, aduh, aduh. Eh, sing cocok. Inggrisnya lebihan bungut ngomong eh, tak sing terima. Eh, nak naik ni main nak, awak nak naik ni, nak naik. Oh, awak nak naik ni. Eh, sing cocok, ci ngomong kéto. Lebihan bungut, eh, sing cocok. Allah, ini, ini. Betul, betul. Eh, nak encam, yang sing balik, yang. Ada itu. Sing mangancam, yang sing mangancam. Ya, sing. Tak keluar, ya. Aman, aman, ya, keluar aman, gua mau suntik. Saudara jam bubuk. Coba. Eh, jadi gini, nak kal ngudiang nih, kal bo dengar berita. Satwa lu awalnya. Iki satwane. Perangkat rohanian. Pergaulane. Perangkat hewan-hewan. Dedarane. Umi-umian. Iki gending nih. Satwane ngene. Iki satwa ngene. Campur sih hari ke canda jarai peni. Eh, gumi gerubuk. Gumi gerubuk nih. Dinga cang berita cang timpal cang i payuk ngalin. Oh. Ah, lu nggak tahu saja. Jadi mau kami lagi terus. Iku yang dingin nih, karena dia, Bu. Kadén patuh ci di panggung ngajak nge konten. Be, pacak paku 12 bungut. Oh, dia nyemprot, memak, bungut kalau. Ya, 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 lebang bungut ini, ya, ya. Ah, pupun, eh. Cek. Dalam cak, jepin bebekang handus nah nyimpatan sing nyidang. Eh, gumi gerubuk. Gumi gerubuk, jadi kéné carané. Mau bagi tugas. Bagi tugas. Si ajak dua, mau pengarah ke désa-désa, de banga pesu lewat ke jam 5 sore. Cina pesu pedang-pedang, Ci. Jejah nak nepuk kuban, Ci. Seri-seri itu pengarah. Berarti dia sisi kau. Nah, iya sisi kau tadi, sisi dia kena, Ci. Gitu. Kau cang ramah sih, nah, sisi kaki ada ya, sisi kaki, sisi kaki ada. Nah, sisi kaki tuh pengos makan tuh. Iya, yang mana? Apa ke debong yuk bangun cang ares. Ikut ke debiong, lo jukut ores. Nah, dia sisi kaki nah, dia sisi kaki. Sisi kangin. Oh, gitu. Eh, main manu. Iya, lo jam jalan mulai dia. Jalan di rumah, enak. Ya. Subuh jam 6. Awalnya jam 6, Bang, malam mau gambar, ini jam gua penabuh. Tapi kenyal, main, main, main. Ah, lo kenyal, jangan kenyal, Bang. Ye, ini, ini, ini. Wih, cepat, Bu. Eh, jadi gini, raga pang sing ngoyong ini, lan masih salah masih. Hah, lan? Mencar malu mencar pang tepuk. Nyén sebenarnya sujati dengan kerupuk di jalan. Itu. Oh. Yang si iyo aja san. Men, ci ulah si panana dong. Au, au, ya, au, ya. Sing, sing, au, ya, duduk ini. Ya, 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 ya.